chulada. Nada más. Chulada se la lleva. Tiene esta cosita bonita. Y el chivito que no se raje, no nada más. Y el surito nomás, míralo. No, si está larga la filita. Se da abasto, nada más.
Hola, la bonita nomás. Su madre. Ya dile a tu suegro que saque la mamalona. Ya dile a tu suegro. Mira más chulada. Y nos quedamos con esta postal. ¿Cuántos contaron o qué? Mira nada más, chulada. La lleva. Hasta dejé mi torta por estar viniendo acá. Y vienen más que los... Mira nada más. Madre, pues cuántas contaron, ¿no qué? Es la mamalona. Yo venía por una cosa, me
quedé en otra y estuve esperando la otra. Nada más. Siguen llegando ya nomás. Vámonos, era. En el fondo todavía viene más. Y hasta el fondo se ve que siguen esperando algunos, pero no sé qué les esperan. Nada más. No se queda atrás la chiquita. Y ahí vienen las que tantos esperamos, mire. Esta chula de camionetera. Nada más. Chingo de raza, ¿dónde irán? No lo sabemos. Nada más. Y ahí viene el restito, lo último del último.
Miren nomás. Y cerramos en el ómnibus. Mi compita va con el teléfono, chinga. Y cerramos con estas dos mamalonas, miren nomás. No, todavía viene atrás la otra, pero ya no se va a dejar ver.